e non muore questo sta qua dentro non muore io ce l'ho da te la scaracca vabbè cedilo bella cedilo è entrato dentro casa eccoci ce l'ho qua via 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 oh c'è gente madonna e l'amato che si cavolo matta morti soli che bombone mi ha tirato cazzo di cattoli fa prendere un sant'antonio o merda una terra ma svegli tutto lui è finito mi guardi così non guardare già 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 un altro medica everybody put your jump on the sofa pum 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 3 medica sparano ancora prima curatevi queste richieste baby don't wanna go ah hey baby don't wanna go ah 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 madonna mia se ti traccio what can you see porca do roya che è che sta vedendo la live man man io io ciao manuel ciao manuel inviaci 100 euro per tu oddio ancora non ti dice quando sei gente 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 non ti dice un porcone vantaggio domani mamma mia ho fatto il hit manuel ok è un posto bellissimo questo mi interro è un sold euro per te ma io è un posto che mi dice che è un posto che è un posto che è un posto che è un posto che è un'altra fucking adesivi Allora la safe è grossa come la merda di prendo la granata impulsi Ciao mamma Questo è molto bene Che cecchina da guaiò Di nuovo Eh ma spinny Dov'è l'altro Mamma mia Ho cecchino Pucca droia Manca uno Voglio farlo con un'altra impulsi Una ballerina Tutti le granate Tutte le granate possibili immaginate Allora la sicurezza Vedi che ci fotte dall'alto Vorrei andare a trovare sto figlio di puttana Ci sentiamo dopo Ciao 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 Andrea Stai cumpi eh? What the fuck? Sebastian No Io con tutte le grenade del mondo Ci le tiro sopra Io Comandasse Si è fatto vivo No, si è fatto Eh, va bene No, si è fatto